You guys. I can't believe this. Oh my God. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, and welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. If today na your first time wey you see this Facebook page, I pack everyone over. Make you no fail to like and follow this page for more videos update to come your way. My people, wonder shall never end. Wonder shall never end. Please, this video wey I dey do so, I just want make all of una put Mr. Ibu in prayers, please. The matter no fair again. After they cut this man leg, see, abeg, una put this man for prayer. See, share this video, abeg. And Mr. Ibu don speak and let us know, say, man, wetin dey happen to am so, the person wey put am for this issue, this condition wey e dey so, na person wey be say una know, na im put am for this condition. Guys, I get my reason why I dey do this video, because there is this person I want to talk to personally, and the person na be person wey Mr. Ibu take do daughter, wey dem dey call Jasmine. Una go see their video for background here, wey be say Jasmine dey carry Mr. Ibu dey go different places. Guys, I wan talk to this girl. The reason because Jasmine na person wey be say e use Mr. Ibu take do for herself. Before we go sit down to this news, please, if you know say you dey follow me for Facebook and you no dey see my video the way you dey see am before, na Facebook na dey hide am make una no see am. Please, I beg you in the name of God, follow me for YouTube, subscribe to my YouTube channel, Africa Jama First Lady TV. In case I post video, you'll be the first person to see it. I mean, no fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. Guys, una know say Mr. Ibu leg, dem don comot the man one leg, and this man now dey in serious condition now. Please pray for this man. This girl Jasmine, wey Mr. Ibu dey talk now, say people use am take profit. Who be this person wey Mr. Ibu dey talk now? Mr. Ibu dey refer to who? Jasmine. Mr. Ibu dey refer to Jasmine. Even when Mr. Ibu no well, this girl Jasmine una dey see for background so, use Mr. Ibu to dey create all kind of content. I make this video one time before, una fit say maybe, "PK, why you dey talk like that? Leave the girl, na the daughter wey." No! This girl Jasmine so use Mr. Ibu well well. Now Mr. Ibu now is regretting. Mr. Ibu don dey regret because Jasmine never give this man rest. Even when this man was not fine, this girl go carry Mr. Ibu, put am for front of live stream. For where? For TikTok. Tap tap, follow follow, tap tap, follow follow, tap tap. Mr. Ibu wey no dey do all these things before, e make Mr. Ibu come dey do all these kind of things. Na im make this man sickness severe more, wey dem take comot one leg so. E go use this man waka miles, all in the name of creating content. Use this man do some kind things wey be say this man, the way the man status be, e no suppose to dey do some kind things, but this girl never send. Now Mr. Ibu now is in tears. Not only tears, critical condition after the leg has been cut off. You hear me? The man dey let us know now say all of them wey dey close to him use him. All of them, meaning Jasmine, Jasmine brothers and sisters, they use Mr. Ibu and people wey still dey close to Mr. Ibu. I don't know that he had the wife join am, but wetin I see, he pray for a wife, meaning his wife is exempted from this whole issue. But the people wey this man dey talk, people like the Jasmine use Mr. Ibu like mad. Make una pray for Mr. Ibu, make this man save o. Because the condition wey e dey now is a critical condition that we're talking about life and death here. We should pray for this man. This man need our prayer. Now they say they need money. Don't give am money now. They don dey treat am small small. But at least he still need to survive. The man dey in critical condition. Imagine this girl. If this girl really na better person, e no go use this man do all this waka wey this man do so. I tell una say I see video of Mr. Ibu. This man was seriously sick. Jasmine carry this man waka the full market just to create content. Go to her YouTube channel. This girl use Mr. Ibu take make am for YouTube. Use am take collect YouTube award. Jasmine so, wey many people dey talk say, "Leave her, e get her, she's just helping Ibu, helping Ibu." Abi Ibu is the legend wey be say Jasmine is chopping from Ibu. Oh, many of una no know. Na now e don clear for una eye now say Mr. Ibu now don dey talk say make dem use am, dem rape am. E pain me say Mr. Ibu children fail this man at the time wey this man need them most. The children fail am. Dem come allow outsider sit down for where the children suppose sit down put. Dem fail this man. Now Jasmine now dey complain say, man, dem don spend money. All the money wey you use Mr. Ibu make, where are those money? Jasmine, the money you use Mr. Ibu to make, where are those money? You don go shocking am. Now you dey talk say, man, money no dey again. Although say una don get money wey una dey find o, but pray for this man make him survive, because the condition now, my people, e critical. Una hear me? The condition is critical. I'm happy say the man don learn him lesson o. The man learn him lesson, but e late when he take learn him lesson. The regret wey the man dey regret now be say, I wish he know, e for no do those things wey he do, wey lead to cutting of his leg. Yes, e for no do all those things wey he do, wey lead to cutting of his leg. Because this girl Jasmine so, for real, this girl use Mr. Ibu, use this man, use this man to the extent Mr. Ibu dey beat his wife for this girl. Dey beat his wife for this girl. Anytime Mr. Ibu no dey sound, Jasmine go comot am for Lagos, go drop am for the wife. If Mr. Ibu don still dey fine, e go carry am comot, carry am go Lagos, go use am go take dey create content. Don't be so surprised. Pray make Mr. Ibu dey okay. Say e don dey okay, Jasmine go still come carry am go Lagos, even when the one leg no still dey. E go still use am still dey create content. This girl, she desperate reach like that. But Mr. Ibu, you need to get sense this time. Know say this girl dey use you to dey create for herself. Jasmine get mama, get papa, and they are very young. Jasmine get mama, get papa, they are very young. And I dey hear say Jasmine mama dey for TikTok. She open TikTok page for her mother. Make her mother dey do content there. But Ibu children, wey una know the kind father wey una get. Una papa na legend. Una come abandon una papa. Una come say una dey South Africa dey hustle. Wey una suppose use una papa, all of una dey together, get platform from una father, una go exploit. Like, una begin dey misbehave. Una let Jasmine carry the role wey una suppose play. Jasmine begin dey use am take dey enrich herself. Now the man dey regret why this kind thing happen to him after one of him leg don cut comot. And when he dey with wife, although say we know say yes, dem poison am, do am different thing, but this kind of sickness wey he sick so take cut him leg, e no happen to this man. The wife was taking good care of this man. The wife dey there for am. Huh? All the money wey dem dey give this man, Jasmine dey vanish all. And I saw where they post some write-up just now for internet say, man, Mr. Ibu get endorsement of millions upon millions. Where are those money? Where are those money? The money we no see am. All of them don enter thin air. Jasmine come, e finish this man life. Mr. Ibu no be small pikin wey be say you come dey tell say wetin you dey do so. No, he suppose use his sense. But he let this girl brainwash am. Mr. Ibu allow this little girl to brainwash him. That was bad, Mr. Ibu. We pray for you when you heal, because they say the condition of Mr. Ibu, my people. When I dey tell una say, not just watch and go. Please share this video. Share this video so that people will be praying for Mr. Ibu. The condition is really critical. After they comot one of his leg, they say the thing no, they feel say the thing go, you know, dey okay before, but please, una pray for this man. The man, e dey pass through a lot of, that is, when you say stress, the man dey pass through. Now he's regretting now the kind of life wey he live. Him wey be legend, wey don act a lot of movies. I know say when you no get your platform, but no be when this girl come dey use you, come to dey spend how many hours put you for live video for TikTok, tap tap, share share, follow follow, this this, that that, give give, just to get how much? The time wey this girl take dey put you for that stream, so you suppose use am take dey hospital, take dey treat yourself. But the girl cut all those things, use you anyhow. As I go end this video, I just make I bring am come for una, make una know say Mr. Ibu, dey critical condition. Please pray for this man. Pray for this man. He need our prayers. Pray for him. I'll end this video. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. And make you no fail to please follow me for YouTube. Subscribe to my YouTube channel, Africa German First Lady TV. In case I post video, you'll be the first person to see it. And make you no fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.